Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 19, karian 3 khou rui 12. Khoutei Pharisimei nunc rui guangna Jisu ta nchanna, Nggaanvmei rui kanow ta ramh lam akhat zaeng rui mu khang riakdanv rui nuh dai, twna than the. Jisu rui mundawna sa the, Thau rey khou rui damhmeipu rui kanei ta nggaanvmei khatni ntumei swna damclou the twmei nangniw pamei hei na cho? Khoutei Ravguangc rui sa the, Hei zaeng rui nggaanvmei rui kapui kapu ta mpatlouna kanow lev guang kariu ni nai e, kumna kanei pumc akhat sw ni nai e. Hei zaeng rui kanei tei kanei hamh the, pumc akhat di the. Hei zaeng rui Ravguangc rui zay kariulou kanmei tei maansei rui swn tam dat nuh mak khe. Kaniw rui Jisu khou sa the, Mi kummei thei tabui swna now mumei latryan hina tii thei mu nuh de twna Moses rui sa tu cho? Jisu rui kaniw khou mundawna sa the, Nangniw now mu nuh khang Moses rui nuhloumei tei thu nangniw lungc tatlang tipui zaeng rui de. Thau rey khou thu mi kumh mak ge. Ai rui nangniw khou samei thu, lungcmaanvpui zaeng rui hamhna kanow ta mu lana meic baihmei ta kau datmei kamei tei lungcmaanvmei e. Kaziap nunc tei rui kakhou sa the, Nggaanvmei ganv khat khang le kanow khang heikum bam ni tuang e thei thu, now kau mak rapmei rui gay the cho? Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Ai ntaw samei hei meic kathuicna kabah laa thay ni tu hamh e. Kabah thay khang Ravguangc rui tiiloupuimei na tei rui laa thay khang de. Now kau makmei lam mpeyna nai e. Gaanvsaekc rui kapuina puan khou rui nggaanvmei paak pat makmei nai e. Gaanvsaekc rui kapumc siammei nai e. Gaanvsaekc rui Ravguangc guangcdic zaeng khang rui ntu nggaanv swn ganhmei nai e. Mi kabah hei laa thay thaymei rui laa tho. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Meic ganv khat rui kapammei nunc khang theiloumei suang daihmei ramzian mak ge. John 15 verse 13. Asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khou salou e, Nowpu twna sualoumei ganei khou hei ntamna lungc nuh mak ge twna salou e. Samei kiu thu, Ravguangc rui samsui kariulou kanmei kanei hei theihmei rui ntammei rui ramh makna lungc tam nuh mak ge, salou e. Now mu nuh mak ge, gaanv mu nuh mak ge twmei lam khou tanna salou kan e. Tiki Pharisimei nunc guay ruina sa kan e, Moses rui thu aniu ta now mu nuh de twna chithi hi o na sa bammei tabui khou rui cho? Jisu ruina dawlou kan e, Nangniw lungc tatlang tipui zaeng rui de, sa kan e. Thau rey khou thu kumh mak ge sa e. Taw ganv hei court khou now mumei divorce khou mumei thei kaza kaza khou bam gay the. Kumhmei zaeng khou rui cho? Ravguangc ta thay mak khou rui ni, kummei thei mbaanv swn kahaw khou rui ni, kaidai khou city khou lung khou rui ni, kumhmei zaeng khou rui cho? Aniu rana kakhan kha nai e. Tabui cho tiki aniu guay ruina thay e, Catechism of the Catholic Church kummei thei Youth Cat khou, Catechism khou, Catechism class khou rui nchamloumei azuh ni nai e. Nowpu swmei hei Ravguangc tuang suaihiam dai kanmei akhat e. Ravguangc rui kasiamhlou tuang e, kaikhun twmei hei kummei zaeng khou rui kathuicna khou nzianna bam khang. Catechism of the Catholic Church khou ruina summarize patmei Youth Cat 263 khou aniu pa tow e. Now suanloumei hei kaganv kathuicna khou lungcham bam khang lou tuang de twmei tuang lam khou hylou e. Marriage is triply indissoluble. Sam thu ntam nuh mak ge, mu nuh mak ge twmei tuang lam khou ring bam san hei kanei nei hei akhatna di the twmei lam khou salou e. Heikumna tabui cho tiki the nzianmei hei khat khat khang kat pa ngamna tiipatmei tuang ramzian, dak mana tiipatmei tuang ramzian hei nowpu kakhou lialou e, Ravguangc tuang ramzian khou lialou e. Heina ramh makmei Ravguangc tuang nganv makmei, kanganv makmei ramzian, tak makmei ramzian tei kamaansei nunc khou lialoumei tuang ramzian tei nowpu kakhou ni lialou tuang e. Kumna kathumhmei khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang phuamling ta nzianna kapanty katplouna cross khou thaengloumei tuang ramzian tei nowpu kaikhunc ni lialou e. Kaganv ruina kanow khang katploumei, kaganv ruina kanow ta nzianmei na ram kanow rui ni kaganv ta sarim nim tuang ramzian nzianlouna katploumei ramzian tei ni azuh nai e. Hei ti kumna Khrista rui phuamling ta nzianmei kumna nowna kaikhunc ni khat khat ta nzianna bam nina de twna salou e. Nzianmei khou tei Ravguangc bam the. Heikumbi zaeng khou ruina theihmei rui ntam mak san aniu hei bam nina de. Lungcham bam nina de, tiki taw ganv thu lungc ntammei padik bam the. Duna na bammei, puipu kakhou nowna kakhou now ra bammei, maansei azuh nzianmei riang hei duna na bam ngam the. Kai gay kai ningmei kakhou, mei thei kaiza kakhou, nam kakhou, thaymei guay khatni thay makmei, mak guan sini Ravguangc tuang ramzian tei how pat makmei azuh nai bam the. Akumh khou rui cho, aniu rana kakhan kha nai e. Ravguangc rui tiilou bammei tuang ramzian khou aniu guay ruina makumh dat khou, sei tuang Saint Maximilian Kolbe twmei tuang saint tuang panty khou ruina, kati hei Pope John Paul II ruina patron saint of a difficult century twna kata hei kaw kan tuang e. Aniu guay tuang century khou katuak katitmei ntinduangmei tuang patron saint the twna sa kan tuang e. Kamei hei kum thiu swn thei kan tu cho ti thei, kapammeipu khang thei kan tuang e. Nazi tuang camp khou, Second World War ganv khou, Auschwitz, Germany khou, sarin namei tuang Jews mei guay ta rey riuna swluaina gas chamber khou swluaimei ganv khou, kapammeipu tei hei swluai khang twna thaek patmei ganv khou kamei rui sa kan e, theilou khang twmei tuang lam khou tei samei khou thu, kapammeipu ruina anow ana nai de, ai thei ni mak ge twna kapna bammei ganv khou tei kamei ruina, Father tei ruina, ai kaphaan khang theilou ni the, ai thu anow ana mak ge twna sa tina kata hei kapammeipu phaan khang theilou kan e sa e. Ziandingmei guay thiu, mei tuang ramzian tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina lilou e. Meic ganv khat rui kapammei nunc khang theiloumei suang daihmei ramzian mak ge twmei khou, kaganv ruina kanow khang theiloumei ramzian, theiloumei tuang kapumc thei khan ra mak khe. Tuni zang ni tuang khaengloumei, nang rui pumc rui kahawmei, maansei rui kahawmei, mbaanchun rui kahawmei tei aniu khou karam karamna khaengloumei tuang ramzian, talan bam mak khang nang khaengloumei tuang ramzian tei ana nunc khang rui daklou ni the twna, nang ruina, nang rana kat paloumei ramzian hei tei e sa bam khou theiloumei samei khou taw ganv thu, nang pumc zay keyna theimei ta ra mak khe. Kat pana khaengloumei tuang ramzian, hei khang rui, hei zaeng rui twna khaengloumei tuang ramzian tei e sa bammei khou, sei tuang gaychamv khou aniu guay ruina khamhliangmei tuang riang khou tei zauh bei kan khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Thow kummei ruina, gaanvsaekc ruina Ravguangc guangcdic zaeng khang rui twna ntu nganv chwn ganvmei ni nai e sa e. Catholic Church tuang phuamling khang rui twna father sister nunc, amu nunc swna ta bammei ni, ntu nganv chwn ganvna ta bammei azuh nai e. Tiki maansei na sw bi zaeng khou ruina suanmei azuh nai e. Kaikhunc khou katuak katinmei pat bam kumna, father sister guay panty khou ni katuak katinmei nai e. Kaikhunc khang kalummei kum father sister guay khang ni kalumlou o. Aniu guay Ravguangc guangcdic hei tidai pa ngammei swna, ganv khat ganv khat khang theilou ngammei, kat pa ngammei, Ravguangc guangcdic ta kapuang ngammei maansei sw diu khang, mei guayna sei hei kalum di khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.